צדיק ה' עמוד בית, מ'האט א, מ'האט א, מ'האט א בלאט, ס'איז ממש נישט מער ווי א בלאט, לאמיר גיין. סאו מ'האט געהאלטן אינמיטן א ברייתא, די ברייתא האט דן געווען אין די שאלה, וואס אויב איינער האט גע'גנב'עט א רחל, איינער האט גע'גנב'עט א בהמה וואס רחל טעונה וגזזה, א פרה מעוברת וילדה. עס איז געווען אין דעם דריי שיטות. אונז האבן נעכטן גוט אדורך געטון ר' מאיר צוויי מהלכים אין די גמרא לויט ר' מאיר, ר' מאיר זאגט אז מען דארף נעמען די בהמה מיט די ולד, מען דארף נעמען די די בהמה מיט די צמר, און צוריק געבן אלעס בעין. די גמרא געבט א שאלה פארוואס ער האלט אז שינוי אינו קונה אדער וועגן ער האלט אז אפילו שינוי קונה איז נאך אלץ איז דא א קנס. און נאכדעם האט מען דן געווען אז לאמיר זאגן מען האלט אז ער האלט שינוי קונה מען האט אזוי מוכיח געווען, איז די קנס נאר במזיד אדער די קנס אויכעט בשוגג? דאס איז נעכטן געווען די סוגיא, מ'האט מוכיח געווען למעשה אז ר' מאיר קנס'ט נאר במזיד, אז אין א אופן ווי די מארגן שרגי, אין א אופן ווי ווי איינער האט גע'גנב'עט און ער האט געמאכט א שינוי במזיד, איז ר' מאיר א קנס אז מ'דארף געבן די שבח אויכעט בעין. דאס איז געווען שיטת ר' מאיר, יעצט גיימיר גיין די אנדערע צוויי שיטות וואס זעען בעצם אויס אויבן אויף אז זיי זאגן די זעלבע זאך, לאמיר זען. אונז האלט מיר רבי יהודה אומר גזילה חוזרת בעיניה, רבי שמעון אומר רואים אותה כאילו הושמה אצלו בכסף, מאי בינייהו? בעצם איז דא דא צוויי שיטות, רבי יהודה מיט רבי שמעון, again אונז רעדן מיר איינער גע'גנב'עט א פרה טעונה וגזזה, יא? יעצט לאמיר רעדן פון די case, ער גע'גנב'עט א פרה טעונה וגזזה, און איז רבי יהודה זאגט אז מען געבט צוריק די גזילה ווי איך האב עס נישט דא, גזילה חוזרת בעיניה, מען געבט צוריק די גזילה אזוי ווי עס איז, דאס מיינט מען געבט צוריק די בהמה, מען געבט צוריק די בהמה אבער מען געבט נישט, די בהמה גייט צוריק אזוי ווי עס איז, אבער די וואל, די וואל געבט מען נישט צוריק, די וואל געבט מען נישט צוריק ווייל עס איז קונה געווען בשינוי. מען דארף צדיק ה' עמוד בית, גאנץ אויבן, א דריטל א דריטל ארויף פון די עמוד, איז איז. האמיר דא מחלוקת רבי יהודה מיט רבי שמעון, אויב איינער גנב'עט א רחל טעונה, זאגט רבי יהודה אז מען געבט די די גזילה חוזרת בעיניה, די בהמה גייט צוריק, די וואל בלייבט ביי דיך, איז די וואל גייסטו דארפן צאלן, אזוי ווי שטייט אין משנה, למעשה האט ער געגנב'עט אויך, לאמיר זאגן די בהמה איז ווערט 500, און א בהמה אן וואל איז ווערט 500, ער האט געגנב'עט א בהמה 700, ער האט עס יעצט געשוירן, איז די וואל גייט ארויף אין value, so לאמיר זאגן די וואל איז ווערט יעצט טויזענט, so ער האט דא א בהמה וואס איז ווערט 500 און וואל וואס איז ווערט 500, ער האט נאר גע'גנב'עט 700, so ער געבט צוריק די בהמה 500 און ער דארף צוצאלן נאך 200. פארשטענדליך? זייער גוט. רבי שמעון seems to be saying the same thing. רבי שמעון זאגט אויכעט, רואים אותה כאילו הושמה אצלו בכסף, מען קוקט ווען ער האט גע'גנב'עט, מען שאצט וויפיל ס'איז אין געלט, אין אנדערע ווערטער לכאורה 700, איז אויכעט לויט רבי שמעון געבט מען צוריק די בהמה אזוי ווי ס'שטייט און גייט, ווייל למעשה אין די בהמה איז נישט געווען קיין שינוי, די שינוי איז אין די וואל, די בהמה איז די זעלבע בהמה, יא, meaning, ס'איז נישטא קיין שינוי דא אין די בהמה, די שינוי איז אין די וואל, און ממילא רבי שמעון האלט אויך אז מ'דארף צוריק געבן די בהמה, נאר דארפסט compensate ן געבן נאך 200 דאלער פאר די וואל, איז basically אין די case דינגען זיך נישט רבי יהודה רבי שמעון וועגן דעם פרעגט די גמרא מאי בינייהו איז לאפוקי by the way ר' מאיר וואס אונז האבן נעכטן געלערנט אז לויט ר' מאיר גייט די בהמה מיט די וואל צוריק בעין אלס א קנס. אמר רב זביד. זעט אויס די קאווע איז שוין גרייט, אזוי sound ט עס. איז אמר רב זביד, בשבח שעל גבי גזילה קמיפלגי. וואס, נאר מאכן א coffee break יעצט? איז בשבח שעל גבי גזילה קמיפלגי. איז לאמיר זען. לויט, ער זאגט, ער זאגט אזוי, וואס געשעהט אין א, רבי יהודה זאגט טאקע אין די case אונז האבן גערעדט, איינער גע'גנב'עט א רחל טעונה וגזזה איז נישטא קיין נפקא מינה. די נפקא מינה עט זיין וואס איז פארקערט, איינער גע'גנב'עט א clean ע בהמה, א נייע פרישע בהמה האט נישט קיין גרויסע וואל, גלייך נאך מ'האט אים געשוירן. יעצט איז ביי אים איז געוואקסן די וואל. די שאלה איז, איז די וואל הייסט א שינוי? די וואל באלאנגט פאר די גזלן אדער די וואל באלאנגט פאר די נגזל? וועמענס וואל איז דא געווען? און דהיינו נפקא מינה, אויב מען נעמט אים אין דין תורה און יעצט ער האט גע'גנב'עט א בהמה וואס איז ווערט 500 דאלער אן די גאנצע וואל, מען ברענגט אים אין דין תורה און יעצט די בהמה איז ווערט 700 דאלער, מען האט נישט געטאטשט די בהמה, איז געווארן ווערט 700 דאלער און די וואל ליגט נאך אויף אים, איז וואס איז די הלכה? איז דאס די מחלוקת? רבי יהודה האלט אז די וואל באלאנגט פאר די נגזל, ווייל ס'איז נישטא קיין שינוי אין די בהמה, meaning די שינוי איז א שינוי וואס איז א שינוי הבא מאליו, ס'איז א שינוי החוזר לברייתו, ס'איז meaning דאס איז געוואקסן אויף יענעמ'ס בהמה נאטירליך, ממילא דאס גייט צוריק צו די נגזל כמו שהיא. רבי שמעון זאגט ניין, רואים אותה כאילו הושמה אצלו בכסף. מ'קוקט, ווען איך האב גע'גנב'עט האב איך גע'גנב'עט א בהמה ווערט 500, איך געב דיך צוריק. Basically איך גיי אפשערן די בהמה און נעמען די וואל, אדער דו דארפסט מיך צאלן 200 דאלער פאר די וואל. פראבלעם איז ווען ס'ליגט ביי די נגזל וואלט עס ווען געוואקסן, ס'איז נישט כאילו ער האט עס משביח געווען. נכון. דאס איז א חלק לכאורה פון די שיקול דא, יא. אז בעצם. ווען דו נעמסט א בהמה און דו מאכסט דו ארבעטסט מיט אים מאכסט אים בעסער, okay האסט געארבעט האסט דו האסט עס בעסער געמאכט, דא ווען די בהמה ליגט אין. און למעשה די גמרא האט מוכיח געווען אז א שינוי ב, ס'איז א סוגיא פריער, אבער שינוי בא מאליו לכאורה הייסט א שינוי. איז איז על כל פנים דאס איז די דאס איז די שמועס דא. איז אמר רבי זירא בשבח שעל גבי גזילה קמיפלגי רבי יהודה סבר דנגזל הוי רבי שמעון סבר דגזלן הוי. דאס איז די מחלוקת. רבי פפא זאגט ניין, כולי עלמא שבח שעל גבי גזילה דגזלן הוי. והכא למחצה לשליש ולרביע קמיפלגי רבי יהודה סבר שבח שעל גבי גזילה כולה דגזלן הוי. רבי יהודה האלט אז די גאנצע זאך גייט צו די גזלן און גראדע אזוי די הלכה. ורבי שמעון סבר למחצה לשליש ולרביע דשקיל גזלן. איז האבן מיר דא צוויי מהלכים אין די מחלוקת, לאמיר זען די צווייטע האבן מיר נאכנישט געזען, די צווייטע מהלך איז אז די וואל וואס איז געוואקסן ביי די גזלן באלאנגט פאר די גזלן, לויט רבי יהודה, ס'באלאנגט פאר די גזלן, ער האט יעצט געגנב'עט די בהמה, די בהמה ברשותו, און די וואל וואס איז געוואקסן איז וואל וואס איז געוואקסן אין זיין רשות, און ממילא יעצט ווען ער געבט צוריק, ער דארף נאר צוריק געבן, ער האט געגנב'עט סוף כל סוף א בהמה איז ווערט 500, ער דארף צוריק געבן א בהמה איז ווערט 500, ער דארף נישט צוריק געבן מער, דאס איז לויט ר' פפא'ס מהלך. וואס איז די אנדערע 200 דארפסטו מיך צאלן פאר? ניין, רבי שמעון האלט אז ניין, רבי שמעון האלט אז די אז די בהמה די וואל איז געוואקסן בעצם ברשות הנגזל, מער ווי דו האסט געוואלט זאגן, אז ס'איז געוואקסן ברשות הנגזל, און נאר לאמיר זאגן די בהמה איז ווערט 500, די בהמה אנגעלאדנט מיט וואל איז ווערט 700, איז די איז קוקט מען אן כאילו די גזלן האט דא געארבעט פאר די נגזל, און ממילא מען גיבט אים א חלק, מען דו האסט געהאדעוועט מיין בהמה און דאס עס האט געוואקסען ביי דיך, איך דארף דיך compensate ן למחצה לשליש לרביע, ער דארף אים געבן לאמיר זאגן הונדערט פון די פון די הפרש, יא הונדערט אדער הונדערט פופציג whatever, אדער פופציג, למחצה לשליש לרביע, דאס דארף ער אים געבן. על כל פנים, לאמיר יעצט פארשטיין די די גאנצע ברייתא, okay? לאמיר זאגן א א ס'איז גראדע אין די ערשטע, די חילוק צווישן ר' מאיר רבי יהודה און רבי שמעון וועט זיין אביסל אינטערעסאנט. אויב אויב א בהמה איז נשבח געווארן ביי די גזלן, אויב א בהמה איז נשבח געווארן ביי די גזלן און ער האט נאך די שבח אויף זיך, דעמאלטס איז דא צוויי מהלכים ווי אזוי אפצולערנען מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון. לויט רב זביד איז די איז די ווארט איז אז א מחלוקת אויב ס'באלאנגט פאר די גזלן אדער פאר די נגזל. יא, לכאורה. כ'מיין. און. יא. און לויט רב פפא איז, ניין, כולי עלמא בעצם איז די גזלן האט דא, קומט דא עפעס פאר די גזלן. לויט רבי יהודה באלאנגט עס אינגאנצן פאר די גזלן, די גאנצע 200 באלאנגט פאר די גזלן ער דארף נאר צוריק געבן 500. לויט רבי שמעון איז דארף דארפן זיי זיך צוטיילן אין די רווחים. פיין, לאמיר יעצט זעהן ראיות לכאן ולכאן. תנן. גזל פרה ונתעברה אצלו, איינער האט גע'גנב'עט א קי און ס'איז געווארן מעוברת ביי אים, וילדה, ווי דאס איז געשטאנען אין אונזער משנה, יא? גזל פרה ונתעברה אצלו וילדה, רחל ונטענה אצלו וגזזה, משלם כשעת הגזילה. איז לכאורה ילדה אין לא ילדה לא. לא ילדה I'm sorry הדרא בעינא. וואס שטייט דא? שטייט דא אזוי, איינער וואס האט גע'גנב'עט א clean בהמה, און ס'איז אנגעלאדענט געווארן ביי אים, פשט ער גע'גנב'עט 500, ס'איז געווארן ווערט 700, זאגט די משנה אז אויב האסט עס אפגעשניטן איז דעמאלטס דארפסטו צאלן כשעת הגזילה 500, און וואס אויב האסט עס נישט אפגעשניטן? גייט די בהמה צוריק כמו שהיא, אויב נישט וואס האסטו מיך געזאגט אז עס איז אפגעשניטן? די אפגעשניטן איז א irrelevant detail, יא דווקא אויב דו האסט עס אפגעשניטן האסטו געמאכט א שינוי האסט קונה געווען די וואל, דעמאלטס דארפסט דעמאלטס קענסטו נאר צוריק געבן 500, אבער אויב האסטו נישט אפגעשניטן די וואל קומט אויס אז די וואל האט געוואקסן אויף יענעמס בהמה און דו האסט גארנישט געטון פאר און איז גייט עס צוריק בעיני, איז דאס איז א ראיה, איז די איז לויט די וועם גייט דאס גיין? איז אזוי, לאמיר זען די צוויי שיטות, די לעצטע דעה וואס אונז האבן געזען רב פפא איז כולי עלמא מודה די גזלן באקומט, די שאלה נאר וויפיל ער באקומט, אדער באקומט ער די גאנצע, אדער באקומט ער למחצה לשליש לרביע, איז לויט רב פפא איז שווער, און לויט רב זביד, רב זביד וועט דאך זאגן, פיין דאס איז שיטת רבי יהודה, רבי יהודה זאגט לויט לויט רב זביד אז ס'גייט צוריק, beautiful, גייט די משנה לויט רבי יהודה, און אנדער פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב פפא, וויאזוי זעצטו איין אונזער משנה? אין אונזער משנה איז מבואר אזוי, לאמיר קלאר מאכן די case, אין אונזער משנה איז מבואר, א בהמה וואס איז נשבח געווארן ביי די גזלן, און עס איז נישט אפגעשניטן, עס איז נישט ילדה, עס איז נישט גזזה, גייט עס, גייט די גאנצע זאך צוריק, יא, ווייל אויב נישט וואלט די משנה נישט געדארפט מדגיש זיין דווקא ילדה. תנן, גזל פרה ונתעברה אצלו וילדה רחל ונתעברה אצלו וגזזה משלם כשעת הגזילה, ילדה אין לא ילדה, הדרא בעיניה, בשלמא לרבי זביד דאמר שבח שעל גבי גזילה דנגזל הוי, לויט רבי זביד וואס זאגט אז שבח שעל גבי גזילה וואס ס'בלייבט, וואס איז נאך אלץ attached צו די גזילה, גייט צוריק צו די נגזל, beautiful, איז לרבי יהודה, לרבי יהודה איז הא מני רבי יהודה, אלא לרב פפא דאמר דגזלן הוי הא מני לא רבי יהודה ולא רבי שמעון. אמר לך רב פפא, הוא הדין אפילו לא ילדה נמי כשעת הגזילה דמשלם. זאגט רב פפא ניין די ילדה איז א איז א איז א איז א איז א זייטיגע detail דאס איז נישט די נקודה דא. די ילדה איז בעצם טאקע אפילו לא ילדה איז אויך די זעלבע הלכה אז משלם כשעת הגזילה. פארוואס? לכולי עלמא סיי לויט רבי יהודה סיי לויט רבי שמעון איז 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 זיין סיי ילדה סיי לא ילדה איז משלם כשעת הגזילה. נאר וואס? פארוואס שטייט ילדה? ווייל היות אין די פריערדיגע case האט געדארפט שטיין ילדה, וואס איז געווען די פריערדיגע case? איינער, אין די משנה שטייט אויף א case פריער אז איינער האט גע'גנב'עט א פרה מעוברת שוין. איינער האט גע'גנב'עט א פרה מעוברת, דארט איז פשוט אז אז ער דארף צוריק געבן די פרה אויב לא ילדה. דאס איז דאך דער גע'גנב'עט, יא? איז דארט, וואס איז די חידוש אויב איינער גע'גנב'עט א פרה מעוברת? אדער א רחל טעונה? דארט איז די נפקא מינה אויסקלאפן וואס איז אויב ער האט געשניטן, וואס איז אויב די פרה געבט birth, יעצט איז דא א נייע baby וואס איז נאכנישט געווען פריער, יעצט איז דא געשניטענע וואל וואס איז נישט געווען פריער וואס איז דא א שינוי, דארט דארף די משנה אויסרעדן אז מען צאלט כשעת הגזילה. און ממילא זאגט ער די אנדערע case אויך ילדה די צווייטע case, אבער עס איז נישט קיין נפקא מינה בעצם פאר די case זאל זיין ילדה. וואס איז די מחלוקת? אין אונזער משנה איז נישטא קיין מחלוקת. ס'איז נישט קיין דאס האט נישט געטוישט די רבי שמעון, ער האט די גמרא געוואלט פרעגן א קשיא לויט רב פפא, וואס רב פפא זאגט אז די מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי שמעון איז אויב די גזלן באקומט די גאנצע אדער באקומט למחצה לשליש ולרביע, אין אונזער משנה שטייט אויב לא ילדה באקומט ער גארנישט, ס'גייט אינגאנצן צוריק בעיני. איז פארוואס? ווייל אויב נישט וואלט די משנה נישט געזאגט ילדה. האט ער געזאגט ניין, די סיבה וואס שטייט ילדה איז וועגן די פריערדיגע case אין די משנה. אין די פריערדיגע case אין די משנה רעדט מען אז ער האט גע'גנב'עט א רחל טעונה. דארט דארפסטו מיך זאגן גזזה, ווייל דארט אויב נישט גזזה איז אוודאי גייט צוריק בעיני לכולי עלמא, ווייל די ווייל די די דאס איז כשעת הגזילה. איז וועגן דעם, היות אין די רישא האסטו געדארפט האבן ילדה איז אין די סיפא רעדט ער אויך אויף ילדה. ווי האלטן אונז? אמר לך ר' פפא, הוא הדין אפילו לא ילדה נמי כשעת הגזילה דמשלם. והדר קתני ילדה? פארוואס רעדט ער אויס ילדה? ער קומט דאך נישט זאגן אז אויב לא ילדה גייט ער צוריק בעיני, נאר איידי דנסיב רישא ילדה נסיב סיפא נמי ילדה. תניא וואס איז ר' פפא? ר' שמעון אומר רואים אותו רואים אותו כאילו הושמע אצלו בכסף למחצה לשליש ולרביע. האסט א אפענע ברייתא וואס זאגט אז לויט רב וואס זאגט אזוי ווי ר' פפא אז לויט ר' שמעון געבט מען צוריק למחצה לשליש ולרביע פאר די נגזל. פאר די גזלן, I'm sorry. די נגזל נעמט עס צוריק און ער געבט פאר די גזלן למחצה לשליש ולרביע. okay. ביז דא איז קלאר? יא. יעדער דארף זיין קאווע. ארי גיב פאר יעדער א קאווע. שכוח. איז איז לאמיר גיין ווייטער. אמר רב אמר רב אשי. כי הוינן בי רב כהנא. דער ציט נישט דא מער מילך? ווייטער. אמר רב אמר רב אשי כי הוינן בי רב כהנא. ווען זענען ווען זענען מיר געווען ביי רב כהנא איבעיא להו. האבן זיך געמוטשעט. לרבי שמעון. לרבי שמעון. וואס אונז האבן יעצט געזאגט דאמר למחצה לשליש ולרביע דשקיל גזלן. אונז האבן יעצט געזעהן, לאמיר יעצט focus ן אויף רב פפא. okay? ווי אונז האבן א מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון. וואס אויב איינער גנב'עט א רחל א א א א ריקנות, א גזיזה, איינער וואס האט געגנב'עט א בהמה וואס האט נישט אויף דעם גארנישט, און די בהמה איז נשבח געווארן ביי די גזלן, און די און די און די און די שבח זיצט נאך אויף די גזילה. יא? ניין. יא. דאס גייט צוריק. ניין. דאס איז מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון. סיי לויט רב פפא סיי לויט רב זביד דאס איז מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון. עס איז נאכנישט געשניטן. ניין, דאס איז די מחלוקת. וואס איז די מחלוקת לויט רבי יהודה און רבי שמעון? האב איך געזאגט אז די משנה איז משמע אזוי. דאס איז די גמרא'ס קשיא אזוי, היות די משנה איז משמע אזוי, איז קען עס נאר גיין לויט רב זביד, לויט רבי יהודה, לויט רב פפא איז נישט דא, האט נישט קיין פיס. again, לאמיר צוריק גיין. א רחל גזיזה, דאס פשט, א רחל וואס האט גארנישט, א שעפסעלע וואס איז clean shaven, און יעצט וואקסט 200 דאלער וואל אויף די בהמה, פשט, לאמיר מאכן א קלארע מעשה, איך האב גע'גנב'עט א בהמה clean shaven, יעצט איז ארויפגעגאנגען אויף איר 200 דאלער ווערט פון וואל, און יעצט די וואל זיצט נאך אויף דעם, אויב איך האב אפגעשניטן די וואל, האב איך קונה געווען די וואל בשני, איז קען איך עס אהיים נעמען, meaning איז דאס באלאנגט פאר מיך און איך געב צוריק די זעלבע clean shaven בהמה ווי איך האב גע'גנב'עט. לויט רבי יהודה און רבי שמעון, לויט רבי מאיר אין די case גראדע גייט מען צוריק געבן ביידע על קנס, פיין, דאס איז נעכטן געשמועסט. היינט, אויב איינער גנב'ט א כלי שמן בהמה איז געוואקסן 200 דאלער וואלן די וואלן נאך אלץ אויף די בהמה, איז דא א מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון, ס'דא צוויי מהלכים אין די מחלוקת. רבי זביד האלט אז רבי יהודה האט האלטן אז מ'געט צוריק די גאנצע בהמה מיט די וואל, און רבי שמעון האלט אז די גזלן נעמט די וואל און ער געט צוריק די בהמה כלי שמן אזוי ווי ער האט עס באקומען. רב פפא האלט אז פארקערט, רבי יהודה האלט אז מ'נעמט די גאנצע בהמה מיט די וואל, און רבי שמעון האט האלטן אז בעצם דארף מען געבן די וואל פאר די נגזל, נאר די נגזל דארף compensate ן די גזלן פאר דעם, למחצה לשליש לרביע. יעצט, לויט די שיטה וואס אונז האבן יעצט געזאגט, אז די וואל גייט פאר די נגזל, נאר ער דארף compensate ן די גזלן, איז די compensation איז אין די וואל אדער אין געלט? פיין. meaning, איז פשט, אויב איך האלט אז ס'גייט פאר די גזלן ער דארף compensate ן פאר די נגזל, און ער דארף compensate ן פאר די גזלן, איז פשט אז איך האלט אז ס'באלאנגט פאר די נגזל. איך האלט אז ס'איז געוואקסן אויף דיין בהמה, די גע'גנב'עטע זאך, דאס באלאנגט פאר דיך. נאר וואס, נאר היות ס'איז געוואקסן ביי מיך און איך האב גוט care גענומען, קומט מיך עפעס א, קומט מיך א חלק דערפון. איז פשט איז, לכאורה איז משמע, אז ס'איז נישט פשט איך own א חלק אין די וואל. דארפסט מיך צאלן עפעס פאר דעם, אבער ס'איז נישט פשט איך own, דאס איז די שאלה דא. לאמיר קוקן אינעווייניג. אמר רב אשי רבינא בר רב כהנא איבעיא לן, לרבי שמעון דאמר למחצה לשליש ולרביע, הוא דשקיל גזלן. לויט אים אז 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 די גזלן נעמט למחצה לשליש ולרביע, כי מסלקינן ליה בדמי מסלקינן ליה, או דמי בבשרו שקיל. נעמט ער פון די זאך אליין אדער אדער נעמט ער געלט. ופשטינן מהא דאמר רב נחמן אמר שמואל. מען האט געברענגט א ראיה, מען האט פושט געווען די שאלה פון ר' נחמן. ר' נחמן זאגט בשם שמואל שלושה שמין להם השבח ומעלין אותו בדמים. דריי מענטשן וואס ס'קומט זיך זיי שבח, אבער מען גיבט זיי די שבח אין געלט, זיי האבן נישט קיין רעכט צו נעמען אין די גוף אין די גוף. ווער זענען זיי? בכור לפשוט, בעל חוב ללוקח, בעל חוב ליתומים. און און מען גייט אביסל אריינגיין אין די סוגיא יעצט. דאס איז די שאלה אזוי. לאמיר נעמען די ערשטע case אין די בכור לפשוט. ס'איז דא צוויי ברודערס, די טאטע האט איבערגעלאזט א קרקע ווערט א מיליאן דאלער, און ס'איז דא צוויי ברודערס א בכור מיט די צווייטע ברודער, יעצט די בכור נעמט פי שניים, so בעצם דארף מען נעמען די קרקע צוטיילן אויף דריי, צוויי חלקים נעמט די בכור און איין חלק נעמט די פשוט. פיין. איז די בכור נעמט אבער נאר פי שניים פון וואס די טאטע האט איבערגעלאזט. יעצט וואס איז אויב פאר מ'האט זיך צוטיילט מיט די ירושה איז געווען די טאטע געשטארבן אין די ווינטער. איז יעצט, אדער אפילו פאר דעם טאטן דארף שטארבן לאמיר זאגן סוכות, פאר מען זייעט נאך אן די נייע יאר. יעצט ביידע ברידערס צוזאמען ארבעטן אריין אין די פעלד. איז די פעלד גייט ארויף אין זיין ווערט א מיליאן דאלער, זי ווערט א מיליאן און א האלב דאלער נאך ס'וואקסט. איז נאך ס'איז געוואקסן די מיליאן און א האלב דאלער, יעצט וויל מען זיך צוטיילן. יעצט אויב ער גייט נעמען צוויי דריטלעך ער נעמט א דריטל איז נישט fair, ווייל אין די ווייץ קומט זיי האלב האלב. ווייל די ווייץ האבן זיי נישט געירשנט, און און זיי האבן זיך נישט צוטיילט פריער, so ס'איז נישט פשט דאס איז געוואקסן אויף מיין קרקע דאס איז געוואקסן אויף מיין קרקע, דאס איז אלץ געוואקסן אויף אונזער קרקע ווייל מ'האט זיך נאכנישט צוטיילט. איז יעצט וואס גייט אויסקומען איז אז אז יעצט קענסט זיך שוין נישט צוטיילן האלב האלב, יעצט יעצט איז שוין אינגאנצן confusing, יעצט דארף, יא דאס איז א גרויסע פראבלעם. איז technically איז וואס איז די לאמיר איך בין represent די פשוט יא די צווייטע ברודער איז די צווייטע ברודער זאגט אז זיך צוטיילן צוויי דריטלעך מיט א דריטל איז נישט fair יעצט אויף דיין פעלד אויף דיין צוויי דריטלעך א דריטל פון דעם לאמיר זאגן קומט מיך ווייל די ווייץ ווייל די ווייץ קומט מיך יא איז די איז די פשוט קען נישט תובע זיין א חלק אין די קרקע און און זאגן, ער קען נישט תובע זיין okay יעצט גיב מיך נאך א שטיקל קרקע און יעדער וועט האלטן אלע ווייץ אויף די קרקע, און גיב מיך נאך א קלענערע שטיקל קרקע, נישט דא אזא זאך. דו, מען גייט זיך צוטיילן איך נעם צוויי דריטלעך און דו וועסט נעמען א דריטל, און פאר די ווייץ, דיין ווייץ וואס איז אויף מיין פעלד וועל איך דיך צאלן געלט. די זעלבע זאך איז ביי בעל חוב מיט א לוקח, לאמיר זאגן אז. מען דארף דא דריי מענטשן, right? ס'איז דא א מלווה מיט א לווה מיט א לוקח. okay? יא, א מלווה מיט א לווה מיט א לוקח. so איך האב דיך פארבארגט א מיליאן דאלער. יעצט, איך האב דיך פארבארגט א מיליאן דאלער, ווייל דו האסט א הויז וואס איז ווערט א מיליאן דאלער. איז יעצט, דו האסט גענומען די קרקע און דו האסט פארקויפט פאר אים. יעצט דו האסט נישט צו צאלן, בין איך קומען נעמען די קרקע. דערווייל אבער האט ער משקיע געווען אין די קרקע, און די קרקע איז ווערט א מיליאן און א האלב דאלער. איז יעצט אויכעט, יעצט איז נישט פשט ער קען מיך זאגן okay יעצט נעם דו נאר א מיליאן דאלער ווערט, דהיינו נעם דריי פערטל פון די קרקע און דאס, נישט דא אזא זאך, איך דארף איך נעם די גאנצע קרקע און איך וועל אים צאלן געלט. דאס איז דער דין פון שמואל, אזוי וועט אויסקומען אין די case אויכעט, קל וחומר, אז אין די case, אז דא רעדט מען אז דער גזלן, אונזער שאלה איז דא געווען. איז צו ער קען צוריק נעמען, צו ער קען פאדערן צו נעמען פון די גוף, אדער אדער מען קען אים געבן געלט, זאגט די גמרא ניין, ס'איז זיכער נישט, ער איז נישט ערגער ווי די. זיכער געלט פון מיר. זיכער געלט, ער קען אים געבן געלט, זיי געבענטשט. פיין, לאמיר זעהן די גמרא אינעווענדיג. פשט נאמר דאמר רב נחמן אמר שמואל שלשה שמין להם השבח ומעלין אותן בדמים, מען שאצט די שבח און מען געבט געלט און זיי האבן נישט קיין תביעה אין די גוף, ואלו הן בכור לפשוט, בעל חוב ללוקח, ובעל חוב ליתומים, זיי אלע צאלן געלט, אלע די, די בכור מיט די ביידע בעלי חוב, סיי פאר לוקח און סיי פאר יתומים, זיי אלע צאלן געלט, זיי זיי אלע צאלן צו געלט און די און די פשוט מיט די בעל חוב מיט די יתומים קענען נישט פאדערן מען זאל זיי געבן די שבח וואס זיי האבן משקיע דא געווען אין די קרקע אליין. אמר ליה רבינא לרב אשי מי אמר שמואל בעל חוב ללוקח יהיב ליה שבח? דו זאגסט, ווי האלט מען דא? יעצט לאמיר לאמיר פארגעסן פון די גאנצע סוגיא פון גניבות. יעצט האבן מיר גערעדט אז אז איך האב דיך פארבארגט א מיליאן דאלער, דו האסט מיר געגעבן א מיליאן דאלער קרקע, עס איז יעצט ווערט א מיליאן און א האלב. די הלכה איז אז איך דארף אים געבן א האלבע מיליאן, און און איך נעם איך נעם די קרקע. יא, איז די מיליאן גייט ער נעמען פון דיך, דאס איז דין תורה צווישן ענק, איך מיש זיך נישט אריין. יעצט איז אזוי, פרעגט די גמרא, פרעגט די גמרא, להדם, איך דארף אים גארנישט געבן. שמואל זאגט אז איך קען נעמען די קרקע כמו שהיא, די געלט וואס זיי האבן משקיע געווען וועט ער נעמען צוזאמען מיט די מיליאן וואס ער נעמט מיט דיך, וועט ער נעמען פון דיך נאך א האלבע מיליאן אויכעט, אבער איך קען נעמען, דאס איז מיין קרקע, איך האב באקומען אין די קרקע, ער האט נישט ער האט משקיע געווען אין די קרקע, ס'איז לויז, דו ווייסט אז איינער האט א lien אויף די קרקע, דו ביסט דא משקיע א האלבע מיליאן דאלער, איז עס איז דיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם. אזוי זאגט שמואל, ומי אמר שמואל בעל חוב ללוקח יהיב ליה שבח, איך דארף נישט געבן קיין שבח, והאמר שמואל בעל חוב גובה את השבח, ער נעמט די שבח אויכעט. אמר ליה לא קשיא. ס'ווענדט זיך וואס די שבח איז, כאן בשבח המגיע לכספים כאן בשבח שאין מגיע לכספים. ס'ווענדט זיך ווי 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 developed די שבח איז. אויב, לאמיר רעדן פון ווייץ, יא, so איך האב דיך געגעבן א מיליאן דאלער, ער משקיע. יעצט, די ווייץ, ס'איז א האלבע מיליאן דאלער טאקע, אבער די ווייץ איז איז premature. אויב ס'איז premature הייסט עס נאך connected צו די קרקע, ס'איז נישט פשט אז דא דא עפעס וואס דו קענסט אפטיילן פון די קרקע, און ממילא היות איך קען נעמען די קרקע איז יעדע זאך וואס איז connected צו די קרקע קען איך מיטנעמען מיט די קרקע. אויב אבער די שבח די ווייץ איז שוין ממש developed מען קען technically אפשניידן די ווייץ, איז די ווייץ נישט קיין חלק פון די קרקע, ממילא מען קוקט נישט אן די ווייץ אז עס גייט מיט מיט די קרקע. און ממילא ווען איך קום נעמען דאס זאגט ער הער מיך אויס ווארט א מינוט, איך נעם אלץ וואס איז נישט connected צו די קרקע, יעצט נאדיר די מיליאן דאלערדיגע קרקע. ער קען עס נישט זאגן. איך דארף אים צאלן פאר דעם אבער. יא, meaning אז אויב קען עס טאקע אפשניידן קען עס אפשר אפשניידן. אבער אויב לאמיר זאגן ס'דארף נאך אביסל צייט, איז דא דארף איך אים צאלן. יא, לכאורה, אויב קענסטו עס אפשניידן שנייד אפ. אויב דארף עס נאך א וואך צוויי, meaning ס'איז נישט, מ'רעדט נישט פון basically ס'איז connected צו די קרקע, right? ווייץ וואס איז נישט developed, וואס איז וואס איז ממש נישט אויסגעקאכט, די ווייץ איז א extension פון די קרקע. א extension פון די קרקע האב איך א רעכט צו נעמען אן צאלן. ווייל די קרקע משועבד פון מיך, whatever איז connected צו דעם. יעצט אבער אויב ס'איז שבח המגיע לכספים, איז דעמאלטס דארף איך צאלן פאר דעם. כספים מיינט די אקסלען, כאילו ס'איז שוין געוואקסן הויעך, ס'איז שוין עפעס וואס מ'קען נעמען. די עכטע וועג פון עס זאגן איז שבח המגיע לכתפיים, אבער אונזער רבי'ס אין חדר האבן געזאגט כספים. פיין. איז אמר ליה איז פיין, אמר ליה ס'הייבט זיך נישט אן, ומתני בכל יום וקא מגבי שמואל אפילו שבח המגיע לכספים. זאגט דו זאגסט אז שמואל זאגט אז אויב די שבח איז איז אינגאנצן developed איז דאס דארף מען נישט compensate ן, מתני בכל יום אז שמואל נעמט יא געלט פאר דעם, וואס זאגסטו מען דארף נישט? אמר ליה לא קשיא, הא דמסיק ביה כשיעור ארעא ושבחא, הא דלא מסיק ביה אלא כשיעור ארעא. אה, זאגט ער ס'איז א גרויסע נפקא מינה. ער זאגט אזוי, ער זאגט, לויט אונזער שטיקל תורה, ווי אונז האלט מיר יעצט, וואס גייט זיין די הלכה? לויט ווי אונז האלט מיר יעצט איז אזוי, איך האב אים פארקויפט, איך האב אים געבארגט א מיליאן דאלער. ער האט פארקויפט א קרקע פאר א מיליאן דאלער. יעצט די קרקע איז ווערט א מיליאן און א האלב, און איך קום עס נעמען, איז אויב די קרקע איז אינגאנצן אנגעוואקסן, דעמאלטס דארף איך אים compensate ן. meaning איך קען אים נישט נעמען די האלבע מיליאן, איך דארף צאלן פאר אים די האלבע מיליאן. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, שמואל יעדן טאג, אפילו אין אזא case, איז שמואל געבט, אפילו אין א case ווי עס איז שוין אינגאנצן געצייטיגט, איז אפילו אין אזא case געבט, לאזט מיך שמואל נעמען א מיליאן און א האלב אן גארנישט טון. איז לכאורה איז נישט אמת די דאס זאגט די גמרא איז א ניין ניין ס'איז א נפקא מינה, די נפקא מינה איז וויפיל איז די חוב געווען. אויב די חוב איז געווען אין א מיליאן א האלב איז דעמאלטס קענסטו נעמען אפילו אויב אויב ס'איז שוין אינגאנצן developed. אבער אויב די חוב איז נאר געווען א מיליאן איז דעמאלטס אין אזא case וואס די שבח איז שוין developed דעמאלטס קען ער האלטן די שבח, דארף איך אים דארף איך אים צאלן פאר די שבח. יא, meaning אויב די אויב די חוב, אונז האמיר געשמועסט איז די חוב איז די חוב בעצם איז די חוב א מיליאן, די חוב איז א מיליאן און. איז דעמאלטס וועט זיך ווענדן. אויב ס'איז פיצי ווייץ וואס זענען א extension פון די קרקע אפילו ס'ווערט א מיליאן א האלב איז ס'איז מיין קרקע איז whatever די קליינע זאכן אויף די קרקע גייט מיר מיט די קרקע און און דאס דארף איך אפילו נישט compensate ן פאר דאס וועט ער נעמען אים אין די תורה ס'איז נישט דאס איז מיין קרקע אפילו די קרקע איז ווערט סאך מער ווי די חוב. אבער אויב בעצם די ווייץ קענסטו שוין כמעט אוועקנעמען פון די קרקע, די מען קוקט נישט אן ווי א extension פון די קרקע האט זיך ווען. אויב די חוב איז געווען אזויפיל ווי די שבח מיט די קרקע אליין, קען איך נעמען די גאנצע זאך, און איך דארף אפילו נישט צאלן פאר דעם, דאס זאלן זיי גיין אין די תורה צוזאמען. אבער אויב די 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 חוב איז נאר געווען די שבח אן די אן די די גוף אן די שבח, איז דעמאלטס איז דארף איך צאלן פאר די שבח. פיין, און דעמאלטס קען ער נאר נעמען די תורה פאר די די מיליאן. אמר ליה לא קשיא הא דמסיק ביה כשיעור ארעא ושבחא הא דלא מסיק ביה כשיעור ארעא. אמר ליה. זאגט ער אים ווייטער, הניחא למאן דאמר אית ליה זוזי ללקח לא מצי מסלק ליה לבעל חוב שפיר, אלא למאן דאמר אית ליה זוזי ללקח מצי מסלק ליה לבעל חוב. okay, לאמיר דאס ערשט מסביר זיין פאר מ'ליינט עס אינעווייניג. איז די שאלה איז אזוי, וואס איז יעדע מאל ווען אידיש שוין געהאט א קאווע? וואס איז יעדע מאל וואס איינער איז, אונז ווייס מיר דאך אז מען רעדט דאך פון א lien, יא? וואס איז ביי יעדע lien? יעדע lien איז איך קום, איך זע די קרקע, אונז האבן דאך, איך האב דאך געבארגט געלט על דעת די קרקע, meaning איך נישט, איך האב געוואלט געלט פון אים, אבער יעצט איז נישטא קיין געלט פון אים, איז יעצט קום איך נעמען די קרקע, קענסטו מיך געבן א מיליאן דאלער זאג זיי געבענטשט לאמיך אפ און נאכדעם וועסטו אים נעמען אין די תורה פארשטייט זיך אבער קענסטו מיך מסלק זיין מיט געלט אדער נישט? ס'איז א מחלוקת אין גמרא די הלכה איז דאך דא די הלכה מ'קען יא אבער די שאלה איז אבער ס'איז א מחלוקת אין גמרא so די גמרא זאגט אזוי אויב מ'קען נישט מסלק זיין פארשטיי איך די גאנצע סוגיא אויב מ'קען מסלק זיין מיט געלט זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט קוק עס אן אזוי, דא איז דא אין די case ווי ער האט משקיע געווען, סאיז דא דא נאך א נאך א האלבע מיליאן, איז אויב אויב ווען ער האט ווען cash קען ער מיך מסלק זיין מיט געלט, איז פארוואס קען ער מיך נישט מסלק זיין מיט די שבח? זאגן אזוי, נעם די דריי פערטל פון די קרקע מיט די שבח אויף דעם, און איך בין דיך מסלק פון דעם פון די אנדערע קרקע. ס'איז דאך דא דא א גרויסע קרקע וואס ווערט, די גוף הקרקע איז ווערט א מיליאן, אויף דעם איז דא שבח וואס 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 איך גיי דיך דארפן צאלן פאר ווען איך נעם עס, יא, איך גיי דיך דארפן compensate ן א האלבע מיליאן דאלער פאר די שבח. אנשטאטס דעם, אנשטאטס מאכן אזא מעשה איך דארף דיך געבן געלט פאר די שבח, זאלסטו מיך קענען זאגן אויף די גוף הקרקע, די גוף הקרקע לייז זיך אויס מיט די אלע שבח וואס זיצט אויף די אנדערע קרקע וואס דו נעמסט. מאכט sense וואס איך זאג? די לוקח זאגט פאר די בעל חוב, פארוואס נעמסטו מיך אוועק מיין גאנצע קרקע? די שבח דארפסט דאך מיך צאלן א האלבע מיליאן דאלער. איך וויל יעצט רעדן פון א, איך וויל יעצט רעדן פון א. וואס איז א נפקא מינה אבער עס איז מיין קרקע, איך האב א רעכט דיך מסלק צו זיין מיט געלט. ניין פארקערט, ער האט. ער האט א רעכט מיך מסלק צו זיין מיט געלט. so אנשטאטס דעם זאגסטו ער זאל אים געבן קרקע. ניין נישט ער זאל אים געבן קרקע, פון יעדע טפח קרקע וואס ער האט קעגן דעם גענוג ווייץ אויף די אנדערע חלק פון די וועלט זאל ער נוצן אלס א סילוק, זאל ער זאגן okay נעם דו די אלע ווייץ וואס זיצט אויף דיין פעלד, דו נעמסט דיך עס, דו פרעגסט מיך נישט right? דו נעמסט, אנשטאטס מיך געבן cash געב מיך נישט קיין cash, איך נעם די אנדערע קרקע. דו ווייסט וואס, געב מיך די cash, איך געב דיך עס צוריק. יא, דו האסט מיך יעצט געגעבן א האלבע מיליאן דאלער cash. יא, איך האב אים יעצט געגעבן א האלבע מיליאן דאלער. געבט ער מיך צוריק די האלבע מיליאן דאלער, רוק זיך אפ פון האלב פון די קרקע, זיי געבענטשט. נישט האלב פון די קרקע, א דריטל פון די קרקע. דו כאפסט וואס איז דא געשען? ס'איז דא געווען א קרקע, די גוף איז ווערט א מיליאן. מיין שעבוד איז נאר א מיליאן. יעצט, ער האט משקיע געווען א האלבן, נאך א האלבן, ער האט מרוויח געווען, דאס איז ווערט נאך א האלבע מיליאן דא. יעצט איז אזוי, אויב לויט דער וואס האלט אז מען קען קיינמאל נישט מסלק זיין א בעל חוב איז נישט נוגע, אבער אויב איך האלט אז אין יעדע מאל ווען ער האט ווען cash קען ער מיך אהיים שיקן אינגאנצן, יא, איך האב נישט גארנישט מיט די קרקע, איז זאל דער שבח וואס ער האט זיין דער cash. די currency וואס ער גייט מיך מסלק זיין איז אז אויף צוויי דריטלעך פון די פעלד איז דא שבח וואס איז ווערט א מיליאן דאלער. זאל ער, זאלסטו קענען האלטן האלב פון די קרקע. א דריטל לכאורה. לויט אונזער case איז זיין א דריטל פון די קרקע וועט ער קענען האלטן. וואס נישט קלאר? וואס איז נישט קלאר? פארוואס זאל ער נישט קענען האלטן די גאנצע קרקע? ער האט נישט קיין געלט. ס'איז א מיליאן דאלער. נעם די ווייץ. ס'איז א האלבע מיליאן. ס'איז א האלבע, ס'וועט גארנישט נאך אלץ נישט העלפן. ס'איז א האלבע מיליאן. אין הכי נמי, וועגן דעם גייט ער האלטן האלב פון די קרקע. וואס? ער געבט אים די ווערט א מיליאן דאלער צום סוף. אויב איך קען מסלק זיין ווען איך האב געלט, איז געבן געבט אים די ווערט פון א מיליאן דאלער. שמואל זאגט ער קען נישט, ווייל שמואל זאגט ער קען נעמען די גאנצע זאך. דאס פרעגט ער אים, לאמיר זען. איז לאמיר זען, הניחא למאן דאמר אית ליה זוזי ללוקח לא מצי מסלק ליה לבעל חוב שפיר. פארשטיי איך די גאנצע, פארשטיי איך וואס דו זאגסט. אלא למאן דאמר אית ליה זוזי ללוקח מצי מסלק ליה בחוב, לימא ליה, זאל די ער, זאל די לוקח זאגן אי הוה לי זוזי, ווען איך האב ווען געלט, קעש, הוה מסלקינא לך מכולה ארעא וואלט איך דיך אפגעשטויסן פון די גאנצע קרקע וואלט איך געגעבן געלט, השתא, הוה לי גיריא דארעא, שיעור שבחא, געב מיך א שטיקל אין די קרקע די שיעור פון די שבח וואס דו האסט אויף די אנדערע האלב. אמר ליה הכא במאי עסקינן, כגון דשוינהו לאפותיקי, אין הכי נמי, מען קען טאקע. נאר וואס? נאר דא רעדט מען פון אפותיקי, דא רעדט מען פון א גאנץ אנדערע מעשה, אפותיקי מיינט, אפותיקי מיינט ווען איך מאך א הסכם אויף א specific, אויף א specific זאך, און פשט אזוי, די חוב קען מען נישט נעמען פון any נכסים, די חוב, בשעת איך בארג דיך די געלט, איך שרייב אבער אראפ אויף דעם איך גיי נעמען דיין קאר, איך גיי נעמען די פעלד, די קרקע גיי איך נעמען, אבער איך, נאר די קרקע, אפותיקי, ס'מיינט פון דא גיי איך נעמען מיין געלט. אין אזא case איז technically איינער וואס קויפט אזא קרקע איז א נאר, ווייל ער ווייסט אז די קרקע גייט גיין צו יענעם, ninety percent. איז אויב די קרקע גייט צו יענעם, דו האסט דא משקיע געווען, קען מען דיך אוועקנעמען, דארף דיך גארנישט פרעגן, דארף זיך גארנישט טון. כגון דשוינהו לאפותיקי כדאמר ליה לא יהיב לך פרענא אלא מזה, איז אויב אזוי נישט דא וואס צו מאכן. ווי האלט מען? ווי איז די זייגער? פיין, לאמיר גיין. אמר רבא, לאמיר צוריק גיין צו הלכות גזילה. גזל והשביח וגזל גזל והשביח ומכר גזל והשביח והוריש. וואס איז דא געשען? איינער האט גע'גנב'עט, ער האט משביח געווען, און יעצט באלאנגט עס פאר א צווייטן, און יעצט באלאנגט עס פאר אדער פאר א יורש אדער פאר די לוקח, איז ער אויכעט באקומט מחצה שליש לרביע, אדער ער דארף צוריק געבן די גאנצע, meaning היות אונז האבן געלערנט אז ס'איז דא א געוויסע אז אז די די גזלן באקומט compensation, אונז האבן עס אנגעקוקט ווי בעצם ס'באלאנגט פאר די נגזל אויב ס'איז נאך אויף די בהמה. נאר ס'קומט אים compensation, יעצט די compensation באקומט די נאר די גזלן, אלס א געוויסע תקנת השבים, מ'געט דיך אביסל, ס'זאל זיין נישט ברוגז געב צוריק די בהמה, מ'גייט דיך געבן מחצה שליש לרביע, יעצט די לוקח האט אויך די תקנת השבים, און די און די און די יורש האט אויך, אדער נישט? אמר רבא גזל והשביח ומכר וגזל והשביח והוריש, מה שהשביח מכר מה שהשביח הוריש. למעשה יא ער באקומט אויך די די מחצה לשליש לרביע, ווייל די כח די right וואס ער האט האט ער מוריש געווען אויך. בעי רבא השביח לוקח מאי. יעצט דאס איז דאס איז אויב די אויב די אויב דאס איז אויב ער האט איבערגעגעבן די וואל, און היות די וואל וואלט די וואלט די מוכר meaning וואלט די גזלן געקענט אוועק נעמען מחצה שליש לרביע, קען די לוקח וואס איז בא מכוחו אויכעט. די שאלה איז דא okay פיין לאמיר זאגן אז ער האט פארקויפט clean shaven יעצט די לוקח איז דער וואס איז דא משקיע געווען, וואס איז די הלכה? ער איז נישט משקיע געווען נאכאמאל, ס'איז געוואקסן נאטירליך, מאי בתר דבי ידו פשטא ממכר ראשון לשני כל זכות שתבוא לידו, ער האט נישט נאר פארקויפט וואל, נאר אפילו אין א case ווי ס'איז נישט געווען קיין וואל אויף די בהמה ווען ער האט פארקויפט אויב ס'איז געוואקסן ביי אים, היות די לוקח האט די right, יא דאס וואס איך האב פריער מסביר געווען איז בעצם האב איך געמיינט מסביר זיין די צווייטע הלכה, די ערשטע הלכה איז ווען די וואל איז נאך ווען די וואל איז געווען ביד די גזלן און ער האט פארקויפט מיט וואל דעמאלטס איז דעמאלטס קען ער נעמען, דעמאלטס קען אויך די לוקח נעמען מחצה שליש לרביע, נישט נאר אויב ס'איז געוואקסן ביי די גזלן אפילו ווען ס'איז געוואקסן ביי די לוקח. בעי רבא השביח עובד כוכבים מאי, וואס איז אויב ס'איז געווען א גוי, ער האט פארקויפט פאר א גוי, זאגט די גמרא, ניין דאס נישט מאכט נישט קיין sense. אמר רב אחא בר דוד לרב הונא תקנתא לעובד כוכבים ניקו ונעביד, מאך מיר עפעס א תקנה, תקנת השבים פאר גוים, זאל די גוי צוריק געבן די גאנצע זאך כמו שהיא, וואס איז מיין מין תקנה איז דאס? אמר ליה לא צריכא כגון דזבנה לישראל, אז די גוי האט פארקויפט פאר א איד, זאגט מען ניין, סוף סוף הבא מחמת עובד כוכבים הרי כעובד כוכבים, ער קען נישט האבן מער rights ווי די גוי האט, און פאר די גוי מאכט דאך נישט קיין sense תקנת השבים, זאגט מען ניין, לא צריכא דגזל לישראל וזבנה ניהליה והשביחה עובד כוכבים, והא דעובד כוכבים וזבנה לישראל, מאי? א איד, basically די גנב האט עס פארקויפט פאר א גוי, די גוי צוריק פאר א איד, איז היות די גנב האט תקנת השבים און די איד האט תקנת השבים, איז דער גוי אינמיטן, איז דער גוי למעשה געווען דער וואס האט דא געברענגט די ריווח, די ס'איז געוואקסן ביי די גוי, זאג איך אז סוף כל סוף היות די גוי איז בא מכח א איד, און די איד טאקע איז בא מכח א גוי, אבער ס'איז דא א איד אנהייב און א איד צום סוף, איז אפשר דא תקנת השבים אדער נישט? יודי וואס איז די answer? איך ווייס נישט וואס איז די answer. אה, זייער גוט. איז מאי, מי אמרינן כיון דמעיקרא ישראל ועבדי ישראל עבדי רבנן תקנתא, או דילמא כיון דאיכא עובד כוכבים באמצע לא עבדי ליה רבנן תקנתא תיקו. אמר רב פפא, האי מאן דגזל דיקלא מחבריה וקטליה. איינער וואס האט גע'גנב'עט, איינער וואס האט אפגעטשאפט א דעקל, basically, קענסט נישט זיין נייע זאך, יא? איינער וואס האט גע'גנב'עט, יא, ברענג די גמרא. איינער וואס האט גע'גנב'עט א דעקל, ס'איז דא דא א דעקל, אונז האמיר, דאס איז מיין פעלד, דאס איז דיין פעלד. דא, וועלכע דיין פעלד האמיר געשמועסט? דער. איז דא וואקסט, דא, לעבן די border פון דיין פעלד, וואקסט א גרויסע בוים. איך בין געגאנגען, איך האב עס אפגעטשאפט, ס'איז אריינגעפאלן אין מיין פעלד, גלייך. basically, האב איך געמאכט א שינוי מיט א גניבה אויף איינמאל. ווייל ס'איז אריין אין מיין פעלד. סאו איך געמאכט א גניבה מיט א שינוי, ווייל ס'איז פריער געווען א בוים, און יעצט איז עס א האלץ, meaning יעצט איז נישט קיין בוים. איז וואס איז די מעשה? האי מאן דגזל דיקלא מחבריה וקטליה, איז אף על גב דשדייה מארעא לארעא דידיה, אפילו עס איז געגאנגען פון די קרקע פון די נגזל צו די קרקע פון די גזלן און מיט דעם איז געווען א גזילה מיט א שינוי, לא קנה, מען נישט קונה. ער דארף basically צוריק ראלן די גרויסע בוים אריין ביי יענעם אין רשות. מאי טעמא? מעיקרא דיקלא מיקרי והשתא נמי דיקלא מיקרי. ס'איז נישט גענוג א גרויסע שינוי, ס'האט נאך אלץ די זעלבע נאמען, מען רופט א אפגעשניטענע דקל מיט א attached דקל רופט מען די זעלבע וועג, סיי אפילו ס'איז טאקע דא א שינוי פריער קען זיין פירות יעצט נישט, אבער מען רופט עס די זעלבע זאך, ס'איז נישט דא קיין שינוי השם, ממילא הייסט נישט קיין שינוי. איז דיקלא ועבד גובה, אויב ער האט געמאכט logs דערפון, איז לא קנה, וועגן השתא מיהת גובה דדיקלא מיקרי, ס'הייסט נאך אלץ, ס'הייסט נאך אלץ דקל logs. ממילא ס'בעצם האט נאך אלץ די זעלבע נאמען אויף זיך. גובה ועבדינן כשירי, אויב מ'מאכט פון דעם beams, איז דעמאלטס איז קונה. ווייל beams איז שוין א נייע זאך, beams איז נישט logs. Logs הייסט די logs פון די בוים, עס איז oak logs. פיין, פריער איז געווען א attached oak, א detached oak, oak logs, אלץ האט נאך די oak, איז אלץ איז מען נישט קונה. אבער אויב מ'מאכט דערפון two by fours איז שוין א נייע זאך. רברבי ועבדינן כשירי רברבי ועבדינן כשירי זוטרי לא קנה עבדינן קציעתא קנה איז למעשה קציעתא איז משמע beams so כשירי איז א אנדערע מין זענען ביידע beams על כל פנים אבער וואס ער זאגט איז גרויסע beams קליינע beams יא די גרויסע two by fours די קליינע two by fours יא ביי אונז האט מען גערופן די די two by sixes האבן געהייסן גרויסע two by fours. על כל פנים, איז גרויסע two by fours און קליינע two by fours איז אלעס די זעלבע זאך. איז וואס וואס יא איז, אבער ער האט גענומען, ער האט גענומען אים אים נישט באארבעטע און געמאכט באארבעטע, דאס איז אלעס. יעדע מאל ס'איז דא א significant זאך, basically מ'גייט פארקויפן א אנדערע aisle אין די גראסערי, אין אין Home Depot, אויב ס'איז א, מ'קויפט פון א אנדערע aisle אין Home Depot דעמאלטס האט איז א שינוי אויב נישט נישט. אמר רבא האי מאן דגזל לולבא, איינער געגנבעט א לולב ועבדינהו היצי, ער האט געמאכט דערפון נאר די בלעטער, ער האט basically אלץ detached פון די פון די שדרה, איז קנה, דמעיקרא לולבא משנה מיקרי והשתא היצי מיקרי, יעצט הייסט עס היצי, ס'הייסט שוין נישט א לולב, יעצט הייסט עס לולב בלעטער. ס'הייסט נישט לולב בלעטער, ס'הייסט היצי, ס'האט א נייע נאמען. היצי ועבדינהו חיפיא, ער מאכט דערפון א בעזעם יעצט, ער בינדט עס צוזאם און מאכט דערפון א בעזעם, איז קנה, מעיקרא היצי, והשתא חיפיא, יעצט איז עס א בעזעם. חיפיא ועבדינהו ש, יא אמאל דאס איז געווען די בעזעמס. חיפיא ועבדי שרשירא, לא קנה. אויב מאכט ער פון דעם א קוישעלע, איז אויב ער נעמט די לולב בלעטער און ער מאכט דערפון א קיישעלע, איז נישט פונקט, אבער דאס איז די idea, לא קנה מאי טעמא דהא דשתית ליה והוי חיפיא. ער האט דא ער האט גענומען די בעזעם און געמאכט פון די בעזעם א שטריק, ס'איז די זעלבע idea, איז די הלכה איז אז מ'איז נישט קונה ווייל דו קענסט עס עפענען און ס'ווערט צוריק די זעלבע זאך ווי ס'איז געווען פריער און דאס איז נישט קיין שינוי. בעי רב פפא, נחלקה התיומות מהו. וואס אויב איינער האט גענומען א כשר'ע לולב, אה, ס'איז forty seven. איז האבן מיר נישט קיין עניוועי. הא? Okay, לאמיר גיין נאך א משהו. וואס איז אויב נחלקה התיומות? איז גענומען א כשר'ע לולב צושפאלטן אינגאנצן, איז למעשה הלכה'דיג איז געווארן א פסול'ע לולב. איז יעצט דאס הייסט א שינוי ווייל ס'איז געווען א כשר'ע לולב. תא שמע, דאמר ר' נתן אמר רבי שמעון בר יוחאי ניטל התיומות פסול. נו, איז מאי לאו האידנא לנחלקה, אויב ס'איז ארויסגענומען אינגאנצן איז עס פסול, איז אפילו צוטיילט איז אויך פסול, און אויב אזוי זאל זיין א שינוי, לא, ניין, זאג מיר ניטל שאני, דא ד ד דהא חסר ליה, אויב ס'איז אוועקגענומען איז חסר איז פסול. אבער אויב ס'איז נישט אוועקגענומען איז עס כשר, איכא דאמרי תא שמע דאמר ר' נתן אמר רבי שמעון לוי, נחלקו התיומות נעשה כמי שניטלו התיומות איז פסול שמע מינה, אז ס'איז פסול און וועגן דעם איז עס א שינוי. אמר רב פפא, דאס איך זאג עס ממש קיין נעמען ווייניגער אויך נישט, אמר רב פפא האי מאן דגזל עפרא מחבריה, איינער וואס האט געגנבעט זאמד, ועבדיה לבינתא האט געמאכט דערפון א brick, לא קנה, מאי טעמא דהדר משוי ליה עפרא, קענסט צוריק מאכן א brick, קענסט צוריק מאכן עפר, אבער אויב פארקערט, לבינתא ועבדיה עפרא, אויב ער האט גענומען א brick און ער האט געמאכט דערפון זאמד, יא ער האט געמאכט דערפון צימענט, איז דעמאלטס איז יא קונה, מאי טעמא, אמרת דילמא הדר ועבדי לבינתא, איי זאגסט ער קען נאכאמאל מאכן א brick, האי לבינתא אחריתי, פנים חדש בלע קאנטס א נייע brick. אמר רב פפא די זעלבע זאך, האי מאן דגזל נסכא מחבריה איינער וואס גנב'עט זילבער, ועבד זוזי געמאכט דערפון געלט, לא קנה, מאי טעמא דו קענסט אויסמעקן די געלט part ס'ווערט צוריק א שטיקל זילבער, הדר עבד ליה נסכא, זוזי ועבדינהו נסכא, האסט גענומען געלט האסט געמאכט דערפון זילבער איז קנה, מאי אמרת הדר עבד ליה זוזי, פנים חדש בלע קאנט, ס'איז א נייע זאך. שחימי ועבדינהו חדתי, ער האט גענומען אלטע ער האט געמאכט דערפון נייע, לא קנה, חדתי ועבדינהו שחימי, קנה, אויב ער האט גענומען א נייע געמאכט דערפון אלטע, געלט און רעדט מען זילבער, איז יא קונה, מאי אמרת, הדר עבד ליה חדתי, איי ער קען עס פאלישן ס'זאל זיין ניי נאכאמאל, מאי דידהו שחימיא, ס'גייט אייביג בלייבן אביסל שווארץ מ'גייט אייביג זען אז ס'איז אלט געווארן. זה הכלל כל הגזלנים משלמין כשעת הגזילה לאתויי מאי. די משנה basically זאגט אז יעדע מאל ס'איז דא א שינוי, געבט מען געלט. און די שינוי איז קונה. זאגט די גמרא זה הכלל נאכדעם נאכאמאל די זעלבע הלכה א דריטע מאל. וואס דארף מען עס זאגן נאכאמאל? האסט דאך שוין געזאגט אויב מען מאכט א שינוי איז שינוי קונה. זאגט די גמרא לאתויי הא דאמר רבי אלעזר גנב טלה ונעשה איל אגר ונעשה שור נעשה שינוי בידו וקנאו טבח ומכר שלא היה מוכר. אז די הלכה איז אז איינער גנב'עט א בהמה פון א יאר וואס איז געווארן צוויי יאר אלט, איז אפילו איז דא א שבח אין דעם אז די בהמה איז א גרעסערע בהמה, נישט אפילו, די הלכה איז היות ס'איז א אנדערע בהמה, ס'האט א אנדערע נאמען, ס'איז א אנדערע מציאות, דאס איז א טלה, דאס איז א איל, איז דאס א שינוי, אפילו איך האב גארנישט געטון פאר דעם, ס'איז גארנישט געשען נאר צייט איז געשען, אפילו אויך איז מען קונה, דאס איז וואס די משנה איז מרבה, אז יעדע שינוי ביד א גזלן איז ער קונה, דארף נאר צוריק געבן געלט פאר די גנב. ההוא גברא דגזל פדנא דתורי מחבריה. איינער האט גע'גנב'עט א א א אקער א א א pair פון אקסן, צוויי אקסן וואס מיט דעם אקערט מען. אזל כרב בהו כרבא וזרע בהו זרעא, ער האט געאקערט און געזייט זיין גאנצע פעלד מיט די אקסן. לבסוף הדרינהו למריה, ער האט צוריק געגעבן די אקסן נאכדעם. אתא לקמיה דרב נחמן, ער קומט צו רב נחמן, דער גנב מיט די גזלן, אמר ליה זידו שומא שבחא דאשבח, די וויפיל געלט איז דיין פעלד געווארן מער ווערט? 500 טויזנט דאלער, two fifty דארפסטו אים געבן, נישט two fifty, די גאנצע 500 דארף ער אים געבן, דיין בהמה, די גז, דו האסט געגנב'עט א בהמה, דו האסט גענומען דאס, האסט משביח געווען, געב צוריק, געב צוריק אלע שבח זאלסטו יענעם געבן. איז רבא דארט געשטאנען, אמר ליה רבא תורי אשבח, ארעא לא אשבח, עפעס, די גאנצע 500 טויזנט קומט מכח די אקסן, עס קומט נישט מכח די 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 עצם פעלד, די עצם ווייץ, ס'דא כל מיני זאכן אין די פעלד וואס האבן משביח געווען, נישט נאר די אקסן, אוודאי מען דארף האבן די אקסן, אבער עפעס די גאנצע קומט פון די אקסן? אמר מי קאמינא נשמע כולה פלגא קאמינא, דו האסט געגעבן האלב. אמר ליה סוף סוף גזילה וקא הדרא בעינא, איך פארשטיי נישט, דען קומט משם גזילה גזילה. ער האט צוריק געגעבן די גזילה, איך פארשטיי נישט, ער האט גע'גנב'עט אקסן, ער האט צוריק געגעבן אקסן, ווי קומט אריין די ווייץ דא? וואס האטס מיט די ווייץ? ער האט צוריק געגעבן די די. אמר ליה לא אמינא לך כי יתבינא בדינא לא תימא לי מידי, איך האב דיך קיינמאל נישט געזאגט אז בשעת איך זיץ אין דין תורה זאל מיך נישט משוגע מאכן מיט הלכות, זיך דינגען מיט מיינע פסוקים. אמר רב הונא חברין, אונזער חבר רב הונא האט געזאגט, עלוי אויף מיך, אנא ושבור מלכא אחי בדינא, איך בין אזוי ווי שבור מלכא, איך בין אזוי ווי די קעניג, יעצט די קעניג דעמאלטס, ער גראדע, ער מיינט צו זאגן שמואל, basically איך בין king, איך בין, ווען עס קומט צו דין תורה טענה'ט מען זיך נישט מיט מיר, איז אויב אזוי וואס טענה'סטו מיך ביי דין תורה? האי איניש גזלן עתיקא בעיניה דאיקניס, איי ביסט גערעכט, אוודאי, וואס מיינסט קומט אים די געלט פון די פון די ווייץ, ער איז א אלטע גנב אין שטאט, און ממילא אים קומט א גראבע קנס, און וועגן דעם, ער האט געאקערט דא מיט יענעמ'ס פעלד, קומט אים אז מען זאל אוועק נעמען פון אים אלע ריווח וואס ער האט דא געמאכט, ער וועט אויפהערן צו גנב'נען אזויפיל.